Ӏалашонна хьалха даха пӀаьраска деношка цхьацца вай кашамашка Къуръан дешарах лаьца къамаьл дир вай. Вай цунах тахан, цунах лаьца къамаьл дӀакхоачашдеш, Ибнул Къаййим яхаш Ӏалам саг хиннав, Ибну Таймий ученик хиннав из, Ибнул Къаййим яхаш вола Ӏалам саг. Цо фу аьннад хьахаза вай, кашамашка Къуръан дешарах цо фу аьннад хьахаза вай. Ибну Таймийс аьннад хьахаза вай, цхьабола Ӏаламнах цунах лаьца фу аьннад хьахаза вай. قال ابن القيم رحمه الله, Ибнул Къаййима жай да, Рухь яха жай да цун. Из Рухь яхар фу яхар да аьлча, са яха маӀан доагӀа цун, са, душа. Цу санах мел хоттаденна хӀамаш дувц цо, имама Ибнул Къаййима, цу санах мел хоттаденна хӀамаш дийцад цо цу тӀа. Венна сага мишта бакъ мишта хул а, са мича дода а, саг венначул тӀехьагӀа. Зерате баха болча наха, саг зерате венна, цу веннача сага хой а, хаций а, чӀоагӀа дукха еррига. Цунах мел лаьца дола хӀама яздаьд цо, Ибнул Къаййима, цу тӀа, цу Рухь яхаш долча жайна тӀа. Ибнул Къаййима йоах, رحمه الله, цу Рухь яхача жайна тӀа йоах цо: وقد ذكر عن جماعة من السلف. Салафаш бий, салафаш, царгара хьадена йоах. Цхьан тоабан гара салафашкара хьадена йоах. أنهم أوصوا, цар васкет даьд яхаш, أن يقرأ عند قبورهم, тха кашамашта йисте, тха каша юхе дешалаш, وقت الدفن, дӀаволлача хана, саг дӀаволлаш латтача хана, кашамашта кхона тӀа дешалаш аьнна, салафаша даь васкет да йоах цо. Денад йоах, тоабий салафашкара хьадена хӀама да цига йоах, цхьан тоабан гара салафашкара хьадена йоах, أنهم أوصوا, цар васкет даьд яхаш, أن يقرأ عند قبورهم وقت الدفن, саг дӀаволлача хана, тха кашашта Къуръан дешалаш аьнна, цар даь васкеташ да йоах, салафаша даь васкеташ. Цхьан тоабий салафий, цар васкеташ даь хьадаь хьадена хӀама да йоах. قال عبد الحق, Ӏалам саго аьннад йоах. يروى أن عبد الله ابن عمر, Ибн Ӏумар вий Ӏабдуллахь, цунах дувц аьнна, أمر, цо амар даьдар, أن يقرأ عند قبره سورة البقرة. Суратул-Бакъара, са каша юхе Суратул-Бакъара дешалаш аьнна васкет даь хиннад йоах цо. وممن رأى ذلك, дешар суннат да, кашамашка Къуръан дешар да аьнна бола Ӏаламнах аль-МуӀалла ибн Ӏабдуррахьман яхаш вола Ӏалам саг ва йоах. Имам Ибнул Къаййима къамаьл да ер. وكان الإمام أحمد, имам Ахьмад вар йоах, رحمه الله, Ахьмад ибн Хьанбал, гӀийлача мазхӀаба да ва из. Цо аьннад йоах Ахьмада: وكان الإمام أحمد ينكر ذلك, эггара хьалха Ахьмад ибн Хьанбал цунна инкарло еш вар йоах, духьале еш вар из йоах, деша дезац, бидӀат да яхаш, духьале еш вар из эггара хьалха. ТӀаккха أولا حيث لم يبلغه فيه أثر, цу хана из къамаьл кхаьча вацар йоах Ахьмад ибн Хьанбал. Ибн Ӏумара, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахьа васкет даьд яхаш долаш дола къамаьл цу хана кхаьча вар йоах Ахьмад ибн Хьанбал. Цу хана кхаьча дац шийга из къамаьл. ثم رجع عن ذلك, цул тӀехьагӀа юхаваьннав ший мненех. Шийна из хьа ма хезанге хьай, пайхамара асхьабаша васкет даьд ма хезанге хьай, юхаваьннав йоах ший мненега. قال الحسن بن الصباح الزعفراني яхаш Ӏалам саг хиннав, цо йоах, имам ШафиӀий асхьабашта хинна саг ва из. سألت الشافعي, имам ШафиӀийга хаьттар аз йоах, عن القراءة عند القبر, каша юхе Къуръан дешарах фу йоах Ӏа? БидӀат да из, суннат да из, фуд из аьнна. فقال, имам ШафиӀийс жоп лора йоах: لا بأس به, хӀама дац каша юхе Къуръан дешар. БидӀат дац, валлахӀи, харц дац каша юхе Къуръан дешар. Има ер да Ибнул Къаййим, укхо дуккха хьадисаш доаладаьд, аз деррига хьаяздаьд аз, дуккха хьадисаш доаладаьд цо, кашамашка Къуръан дешар суннат да яхаш, дика Ӏамал да, дика да яхаш, шортта кхы хьадисаш доаладаьд укхо Ибнул Къаййима. Ибну Таймий ученик хиннав Ибнул Къаййим аль-Джавзийя яхаш вола ер Ӏалам саг. Имам Къуртубис йоах, رحمه الله, имам Къуртуби яхаш воккха Ӏалам саг хиннав, малики мазхӀаба волаш, воккха Ӏалам саг хиннав, цо жай яздаьд التذكرة في أحوال الموتى. Хьехам ба ер байнача наьха болх бувцаш, царна хьехам луш дола жай ба ер аьнна, имам Къуртубис жай яздаьд. Цу тӀа цо веннача сагах мел хоттаденна долаш дола хӀама, цун санах мел хоттаденна хӀама, кашамашка мел хоттаденна долаш дола хӀама белгалдаьд цу имам Къуртубис цу жайна тӀа. Цу тӀа йоах цо, имам Къуртубис йоах, رحمه الله, цхьаболаш болча Ӏаламнаха, вай Ӏаламнаха каша тӀа Къуръан дешар дика хилара цхьа далил лаьцад йоах цар Элчан къамаьл, عليه الصلاة والسلام. МалагӀа къамаьл да аьлча, цхьан дийнахьа Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, кашамашка юхе гӀолла тӀехвоалаш хиннав пайхамар. Кашамашка юхе гӀолла Даьла Элча тӀехвоалаш волаш, пайхамара аьннад: укх шин каша дӀавелла воаллаш ши саг вий, укх шин каша дӀавелла воаллаш ши саг хӀанз Ӏазап луш латт царна Дала, аьннад. ХӀанз укх минута Дала Ӏазап луш латт царна. Вайнгара из зӀамига дале, аьннад, Даллагара доккха да, аьннад, цу шин саго даь долаш дола хӀама. Вайнгара зӀамига да, цхьабакъда Даллагара доккха ши хӀама да цу шин саго даьр. Фу дар аьлча, царех цаӀ нишка вахачул тӀехьагӀа наха хьуллуш вацар аьннад, нишка вахачул тӀехьагӀа наха юкъе дӀаэтта цӀено вер вар из аьннад, цаӀ. ШоллагӀа, ший цӀено еча хана ӀотӀалуш вацар из аьннад. МаӀан иштта яхар Ӏаламнаха, цхьаболча Ӏаламнаха йоах из, ший нишка водача хана, ший цӀено еча хана наха къайлавалуш вацар из аьнна маӀан даьккхад цун, ший нишка вахачул тӀехьагӀа ӀотӀалуш вацар из аьнна. Иштта маӀан даьккхад цун. ШоллагӀа вар малагӀа вар аьлча, наха юкъе мотт бетташ лелаш саг вар аьнна. ШоллагӀа вар малув, наха юкъе мотт бетташ лелаш вола саг ва, цудухьа вай зӀамига дале, Далла гарга доккха къа да цу шин саго даьр, Дала каша чу Ӏазап луш латт шин сага, аьлар цо. ДӀа а ваха, из хьадис сахьихь долаш хьадис да, шоана аз дувцаш дар. ДӀа а ваха, Даьла Элчано фу даьд аьлча, ши дахча, ши дахча. ТӀаьда ши дахча хьаяьккха, хьакхайкаяь, цхьаъ цхьанне каша чу ӀочуйийгӀай, цхьаъ вокхун каша чу ӀочуйийгӀай. Из тӀаьда мел йолча хана, аьннад цо, пайхамаро, из тӀаьда мел йолча хана венначунна пайда бе мег цо. Из тӀаьда мел йолча хана венначунна пайда бе мег цо, аьннад. ТӀаккха цо йоах, цу хьадисаца далил лаьца вай Ӏаламнаха йоах, имам Къуртубечо, дахчо пайда беш хилча веннача сага, Къуръан дийшача Къуръано пайда хӀана бергбац цо? ХӀана дахча ма дий, дахча тӀаьда долаш, дахча, из дахча тӀаьда мел йолча хана пайда бу, пайда бе мег цо, йоах пайхамаро. Из дахча тӀаьда мел йолча хана пайда бе мег цо. Цудухьа Ӏаламнаха йоах, тӀаьда бу цу боарза дӀайоаккхаргьяц, йоах, юкъе бусалба. ХӀана аьлча, из тӀаьда мел йолча хана цу венначун тасбихь доаккх цо. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, из пайхамара беркатаца хиннад, пайхамара гӀулакхаца хиннад из, пайхамара беркатаца хиннад из, аьннад цхьаболча Ӏаламнаха. Имам Къуртубечо йоах, оаш яхар нийса дац, йоах. Из именно пайхамара беркатаца хиннад яхаш дола къамаьл бакъ дац, йоах, цун нийса дац. ХӀана дац, пайхамара, йоах цо, нагахьа санна из пайхамара беркатаца хиннадаларе, Даьла Элчано утверждённом порядке дар. Венначунна укхо пайда беш хиннад. Пайхамаро لعل аьннад, может быть. Нагахьа санна пайхамара беркатаца хиннадаларе, йоах имам Къуртубечо, пайхамаро может быть аргдацар, йоах. Нагахьа санна именно Элчан беркатаца хиннадаларе, пайхамаро может быть аргдацар, йоах. Цудухьа из именно пайхамара беркатаца хиннадац, йоах имам Къуртубес. ХӀана аьлча, пайхамаро может быть пайда бе мег цо цунна, аьннад. Цудухьа цу дахчо пайда баь хилча, Къуръано пайда хӀана бергбар гешт беш дийшача, аьннад имам Къуртубечо, вай дукха Ӏаламнаха цунах иштта маӀан даьккхад, аьннад имам Къуртубечо, رحمه الله. Ахьмад ибн Хьанбала йоах, диълагӀча мазхӀаба да ва из: إذا دخلتم المقابر, шоай кашамаш дӀачудахача, аьннад цо, فاقرؤوا آية الكرسي, Аятул-Курси дешалаш, وثلاث مرات قل هو الله أحد, кхозза قل هو الله أحد дешалаш. ثم قولوا, тӀаккха алалаш: اللهم إن فضله لأهل المقابر. Веза хинна вола Даьла, укхунах сона баьнна бола маьл укх кашамаш боккха болча сагӀа ба, аьле, иштта алалаш, аьннад Ахьмад ибн Хьанбала. Цудухьа из вай цун ахькамаш белгалдаьд вай. Дала ше иман, сабар лолда вайна, дино яхар хьаде а, дино аьнна дола хӀама хьаде а, вӀашкара къамаьлаш ца дувца а, харцахьа, бакъахьа динах хӀамаш ца дувца.